Ырӑ та ҫутӑ, хӗвеллӗ те илемлӗ кун сунатпӑр сире, хаклӑ телекуракансем. Ир пулсан кӑларӑм сенкер экран умне йыхравлать. Апла пулсан эсир пирӗнпе пӗрле пулӗ тетпӗр-ха. Сирӗнпе Ильдяр Александров. Тата Татьяна Матросова салам пултӑр пурсӑра та. Чӑнах та паян пирӗн питӗ илемлӗ кун иккенне пурте туйса илтӗмӗр пулӗ. Эрне варри, юнкун, апла пулсассӑн умра тӗлӗнмелле нумай питӗ лайӑх япала. Мӗншӗн тесессӗн паянхи куна ирттерсе ярсан пирӗн кану кунӗсемччен тепӗр икӗ кун юлать. Эрне куна ӗҫ кунӗ тесе шутлама та йывӑр, ӑна ҫавах кану кунӗ пек йышӑнатпӑр. Апла пулсан ӗҫлемелли икӗ кун анчах юлчӗ. Чӑнах та, паян шкул кутамкки кунӗ. Но шкул ачисем сирӗн паян хастартарах пулмалла. Шкулта вӗренни лайӑх ӗнтӗ, анчах та шкулта вӗренмешкӗн пирӗн кутамккана мӗн те пулин чиксе каймаллах. Кӗнекене чикетпӗр-и, тетрадьне чикетпӗр-и, ручка пирки те манмастпӑр. Ҫапах та хӑшӗсем вара пӗр кӗнекепех ҫӳреҫҫӗ. Ун пеккине те пӗлетӗп. Питӗ лайӑх япала тесе калас килет. Ҫӑмӑл. Эпир шкулта вӗреннӗ чухне ҫак вӗренӳ кӗнекисене пӗчӗккӗн-пӗчӗккӗн электрон формӑпала кӑларма пуҫларӗҫ. Вара ӗнтӗ ҫавӑн пек пулнӑ майӑн май пур чухне шкулта кӗнеке йӑтса ҫӳремен. Мӗншӗн тесессӗн эпир Тӑвайӗнче вӗреннӗ район центрӗнче. Ҫавна пула ӗнтӗ пулса тухатчӗ ҫапла, унта кайма тесе пирӗн рейс автобусӗпе каймаллаччӗ. Рейс автобусӗпе ҫӳренӗ чухне сан пысӑк кутамкку, вӑл чӑн малтан хӑвна йывӑр-ха, ирхине тӑрса ут-ха унпа-ха вӗт. Ҫавӑнпа май килнӗ таран кӗнеке йӑтса кайман ӗнтӗ, чӑнах та. Йӑтмалла тетчӗҫ-ха та вӗрентекенсем, пурпӗр пӗрле лараканнисем ҫине шанса тӑнӑ хӗрсемччӗ. Ҫавӑнпа вӗсем пӗрмах кӗнеке йӑтса килеҫ те, пӗр йӑтсах ҫӳремен ытлашши. Май пулнӑ пулсассӑн темиҫе предметпа пӗр тетрадь те тунӑ. Тата питӗ лайӑх. Уйрӑмах студент чухне. Пӗр листа уҫан та, унта ӗнтӗ вара тепӗр предмет. Ну, пӗр вӗҫӗнчен пӗр предмет, тепӗр вӗҫӗнчен тепӗр предмет, варринчен тата тепри пулма. Мӗнле лайӑх. Питӗ меллӗччӗ, чӑнах та. Анчах та ӗнтӗ вӗрентекенсем асӑрхасассӑн калакалатчӗҫ ун пирки. Ну, пурпӗр ӗнтӗ, кам мӗнле хӑтланнӑ? Вот эсӗ илтере каларӑн, хӗрсемпе, хӗрсем ҫине шанаттӑмӑрччӗ тесе ӗнтӗ. Вӗсемпе вара ларма тӑрӑшни? Пирӗн условисенчен пӗриччӗ пуль вӑл, мӗншӗн тесессӗн арҫын ачапа арҫын ача пӗрле ларсан ҫавах алхасма пуҫлаҫҫӗ-ха вӗт-ха, шавлама юратаҫ унта шкулта чухне. Ыттисене кансӗрлеҫҫӗ. Ыттисене кансӗрлеҫҫӗ. Вот ҫавӑнпа пире пӗрремӗш авӑн уйӑхӗн пӗрремӗшӗнчех ҫавӑн пек лартатчӗҫ те. Так, эсӗ кумпа кӑҫал, эсӗ кумпа кӑҫал начальник лартса тухатчӗҫ. А вара пӗрремӗш килекеннинчен мар-и? Тӗслӗхрен, пирӗн ҫаплаччӗ. Кам пӗрремӗш килет, ӑҫта ларас тет, ҫавӑнта ларать. Ну, ҫук ӗнтӗ, вӑл, вӑл суйлавӗ пулнӑ кашнинех унта. Пӗрремӗш килен ахаль мала кӗрсе ларан тӗслӗхрен. Е унта пӗртик ҫитӗнсен хыҫа ларан пушшех те. Ну, апла пулсан унта кашни предметпа вӗт-ха расна. Хӑш-пӗр предметпа эс ирӗксӗрех мала кайса ларан хӑвна кӑсӑклӑ, хӑш-пӗр предметра май килнӗ таран хыҫала пытанса ларма тӑрӑшатӑн, ан куртӑрччӗ как-нибудь тесе. Ну, туссем, юлташсем, ВКонтакте социаллӑ тетелте сире валли унта ыйтусем хӑварнӑ. Ҫавӑнпа та кӗрсе ҫырма пултаратӑр, шухӑшӑрсене палӑртсамӑр тетпӗр. Хальлӗхе вара илемлӗ юрӑпа хамӑра тата та вӑратма пулӑшар пулӗ. Леонид Захаров такмаксемпе иререх савӑнтарать. Купӑса та сайӑрсан алӑ пӳрне вылянать, Купӑса та сайӑрсан алӑ пӳрне вылянать. Тӑванӑм ташша тухсан манӑн чунӑм савӑнать, Тӑванӑм ташша тухсан манӑн чунӑм савӑнать. Опа, опа, опа каламалла, опа, опа, опа каламалла. Никама та ним те туман ҫапла савӑнмалла, никама та ним те туман ҫапла савӑнмалла. Шап-шурӑ купӑста эпир ташша пит ӑста, шап-шурӑ купӑста эпир ташша пит ӑста. Юрламасан, ташламасан пире кунта намӑс та, юрламасан, ташламасан пире кунта намӑс та. Ма пӑхатӑр? мачча ҫине, мачча ытла хурайӑм. Ма пӑхатӑр мачча ҫине, мачча ытла хурайӑм. Ма пӑхатӑр пирӗн ҫине, пултараймасть тетӗр-им. Ма пӑхатӑр пирӗн ҫине, пултараймасть тетӗр-им. Купӑсӑм эс выля, ҫӗнӗ кӗвӗсем кала, юрласа та ташласа, тӑванлӑха мухтаса, юрласа та ташласа та, тӑванлӑха мухтаса, тӑванлӑха мухтаса. Ярӑлар! Хоп, хоп! Велосипед, велосипед такӑр ҫула юратать. Велосипед ҫинчи каччӑ сарӑ хӗре юратать. Велосипед ҫинчи каччӑ сарӑ хӗре юратать, сарӑ хӗре юратать. Ташши, ташши, салакайӑк ташши, салакайӑк ташши мар, хамӑр тӑван ташши. Салакайӑк ташши мар та, хамӑр тӑван ташши, хамӑр тӑван ташши. Такмак вӗҫне тухма ҫук, такмакӑн вӗҫӗ те ҫук. Пуҫӑма сире таяп, ӑнӑҫу вӑй-хал сунап. Пуҫӑма сире таяп та, ӑнӑҫу вӑй-хал сунап, ӑнӑҫу вӑй-хал сунап. Юрату, телей сунап! Леонид Захаров так Максимпе ир-ирех пирӗн кӑмӑлсене уҫса ячӗ. Апла пулсассӑн пирӗн кӑмӑл уҫӑлчӗ пулсан сирӗн те уҫӑлчӗ пуль тетпӗр. Мӗншӗн тесен кун пек так Максимпе ирӗксӗрех хускалас килет. Пӗтӗмпех вӗресе тӑрать халь те сан вӗремесӗр. Чӑнах та ҫапла. Леонид Захаров калашле юрату телей сунатӑп терӗ. Чӑнах та юрату телей те кирлӗ. Аха. Мӗншӗн тесен шкулта та вӗт-ха пӗр-пӗрне юратаҫҫӗ. Вот шкул кутамкки тенӗренех шкул кутамккисене вара вӑрттӑн ҫырусем хурса хӑвараҫҫӗ. Эпир эпир те тӑваттӑмӑрччӗ ҫавӑн пек. Чӑнах та ӗнтӗ вӑл пӗрремӗш ҫав пӗрремӗш туйӑм вӑранма пуҫланӑ чухне кӑна вӗт-ха вӑл пӗчӗккӗн-пӗчӗккӗн унта вӑтанса, сӑпайлӑн хӑраса ҫав хучӗ ҫине ҫыран-ха, ятне палӑртмастӑн, чиксе хуран. Кайран вара класӗпе разбор пырать, кам хунӑ ман куна Почерксем танлаштаратчӗ ҫав астӑвам. Чӑнах та, ну ӗнтӗ хӑшӗ-пӗр каччисем вара ӑслӑччӗ, ҫав тери чееччӗ, хӑйсен почеркӗсене ылмаштаратчӗҫ. Ну, Таня, лайӑх янӑ пулмалла сан патна запискасем. Ҫук, ман пата янӑ пулсан та ыттисем патне нумайрах янӑ. Эс кӑштан пӗлен-ха шутлани-им? Класра ӗнтӗ пурте пӗрле пӑхаттӑмӑрччӗ, кам ҫырнине шыраттӑмӑрччӗ. Вот интересно, нумайччӗ ҫав шкулта чӑнах та. А вот кутамкка пирки калаҫнӑ майӑн пӗлетӗн-и-ха, кутамккана ведь хана тӗрлӗрен хатӗрлеме пулать. Хӑшӗ-пӗри каҫран хатӗрлесе хурать кутамккана, питӗ яваплӑ пулса, тепри-тепри ӗнтӗ вӑл ирхине сиксе тӑрать те, так, мӗнле предметсемччӗ-ха тесе дневникне уҫҫа пӑхать малтан, вара кӗнекисене шыраса тупать, унтан-кунтан урокӗсене туман ӗнтӗ яланхилле-ха халь-ха. Вара унта тетрачӗсене пуҫтарас пулать. Чӑнах, ирхине вара ҫавӑн пекех хышаланса вӑхӑт иртсе каять те. Вот тепри-тепри чӑнах каҫранах ӗҫ туса хурать. Чӑнах та, вот Ильдияр пӗлет те. Кӗҫӗн класс чухне эпӗ те кӗҫӗн класра пӗтӗмпех каҫхине йӗркеллӗ кӑна чиксе хатӗрлесе хураттӑмччӗ. Анне те ҫапла хушатчӗ ӗнтӗ. Кайран вара ӳсерех темшӗн каҫхине пуҫтарса хурсан эпӗ ирхине тӑрсан мӗн те пулин манса хӑваратӑп пек туйӑнатчӗ. Интереслӗ. Ҫавӑнпа ирхине пуҫтараттӑм. Эп ирхине пуҫтараттӑмччӗ. Мӗншӗн-ши? Мӗншӗн тесен каҫхине ман кутамкка пуҫтарас килмен. Кунта хуравӗ питӗ ансат. Анчах та вот кутамкка пирки каланӑ май пире ҫавӑн пек интереслӗ калавсем, ну, каласа кӑтартатчӗҫ ӗнтӗ чӑн пулнисем хамӑр патрах ӗнтӗ, хамӑр шкултах ҫавӑн пек пӗр вӗренекен хӗрача пӗчӗккӗ чухне те урокӗсене туман ӗнтӗ вӑл, те тӑвасси килмен пуль, пӗлместӗп. Кӗркуннепе тытать те. Кутамккине панулми тултарса килет. Ой, кӗнекесене манса хӑвартӑм-ха тет, анчах панулми нумай илсе килтӗм тесе пурне те панулми валеҫсе тухать. Вот ҫавӑн пек ырӑ кӑмӑллӑ хӗрача. Ыттисем те тутӑ юлнӑ. Мӗнле лайӑх. Мӗнле урок тумалла? Пулма пуҫтарнӑ-ха ведь. Шкула апат ҫиме ҫӳретӗп теҫҫӗ хӑшӗсем. Вот мӗн тума ҫӳреҫҫӗ. Интереслӗ, кӑсӑклӑ ӗнтӗ. Ну, тепӗр енчен пӗлетӗр-и, хӑш чухне камӑн та камӑн унта шӑллӗсем, йӑмӑкӗсем пур пулсан, пӗчӗкскерсем пур пулсан ӗнтӗ уйрӑмах та, вӗсем аппӑшӗсем, тетӗшсем сисмен чухне вӑрттӑн тетте чиксе парса яраҫҫӗ. Ахай. Чӑнах та, манӑн ҫапла пулнӑ. Темле кӗнеке кӑларма пуҫларӑм та урока хатӗрленӗ чухне манӑн сумккара тетте выртать. Кӑна кам чиксе хунӑ-ши теп, хам чикмен ӗнтӗ теп. Ара, ирхине пуҫтарнӑ чухне нимӗн те ҫукчӗ, нимӗнле тетте те. Аха, кайран киле килтӗм те, вӑл каласа параҫ, эпӗ чиксе янӑ тет шкулта, сана скучно ан пултӑр тет. Пӑх-ха, мӗнле тимлӗх уйӑрма пултараҫ? Тунсӑх пулмасть ӗнтӗ вӑл шкулта, анчах та вӑл ӗнтӗ пӗчӗкскер ҫапла шутланӑ. Тетте парса янӑ. Мӗнле кӑсӑклӑ-ха, вот мӗнле юратса ведь хунӑ, вот темле ӑшӑ пулсах кайрашра. Ну, пирӗн вара хӗрсе илмелле пулӗ, хусканусем тумалла пулӗ, Элтияр? Ата, хускал. Кристина Сафронова сире валли хускалма илемлӗ юрӑ парнелет. Ӗҫ ҫумра чухне хӗвел пӑхать ялан, Ӗҫ ҫумра чухне юрлас килет ман. Ӗҫ ҫумра чухне мӗн тери аван, Ӗҫ ҫумра чухне пуҫӗ ҫавӑран. Ӗҫ ҫумра чухне хӗвел пӑхать ялан, Ӗҫ ҫумра чухне юрлас килет ман. Ӗҫ ҫумра чухне мӗн тери аван, Ӗҫ ҫумра чухне пуҫӗ ҫавӑран. Ҫӗр ҫаврӑнать хӗвел тавра, эпир санпа халь урамра. Иккен ларатпӑр сак ҫинче, пире валли каҫхи тӗнче. Сан куҫунта хӗвел вылять, сан ҫумӑнта чӗре тапать. Пире пит лайӑх иккенех, ларма пит хатӗр ирчченех. Ӗҫ ҫумра чухне хӗвел пӑхать ялан, ӗҫ ҫумра чухне юрлас килет ман. Ӗҫ ҫумра чухне мӗн тери аван, ӗҫ ҫумра чухне пуҫӗ ҫавӑран. Ӗҫ ҫумра чухне хӗвел пӑхать ялан, ӗҫ ҫумра чухне юрлас килет ман. Ӗҫ ҫумра чухне мӗн тери аван, ӗҫ ҫумра чухне пуҫӗ ҫавӑран. Ҫӗр чӗтренет эс киле кайсан, сӑнсӑр чунра ман ҫил-тӑман. Сана курсан ҫиҫӗм ҫиҫет, сана курсан пурнас килет. Эс кинори сӑнар пекех, килӗшен кашни хӗр чӗринех. Ҫавах ҫӳрен манпа анчах, санпа пулас килет ялан. Алӑсем. Хей! Ҫӗнӗ ҫул ячӗпе сире саламлатӑп! Ӗҫ ҫумра чухне хӗвел пӑхать ялан, Ӗҫ ҫумра чухне юрлас килет ман. Ӗҫ ҫумра чухне мӗн тери аван, Ӗҫ ҫумра чухне пуҫӗ ҫавӑрать. Ӗҫ ҫумра чухне хӗвел пӑхать ялан, Ӗҫ ҫумра чухне юрлас килет ман. Ӗҫ ҫумра чухне мӗн тери аван, Ӗҫ ҫумра чухне пуҫӗ ҫавӑран. Ӗҫ ҫумра чухне хӗвел пӑхать ялан, Ӗҫ ҫумра чухне юрлас килет ман. Ӗҫ ҫумра чухне мӗн тери аван, Ӗҫ ҫумра чухне пуҫӗ ҫавӑран. Ҫумра чухне чӑнах та пуҫ та ҫаврӑнать, кӑмӑл та ҫӗкленет, ирхи хускану та тӑвӑнать. Чӑнах та ҫапла. Тата ӗнтӗ эпир паян шкул кутамкки пирки калаҫатпӑр, сӑмахлас та сӑмахлас килет. Туссем, сире валли ВКонтакте социаллӑ тетелте эпир ыйтусем хӑварнӑ, шкул кутамккипе паллах ҫыхӑннӑ, мӗнлерех интереслӗ те кулӑшла самантсем пулса иртнӗ тархасшӑн ҫырса хӑварсамӑр тетпӗр. Хальлӗхе вара кунта пирӗн пата килсе ҫитнӗ Клава Михеевӑран ҫыру. Ырӑ ир, Ильдиар Таня, шкул кутамкки кунӗпе пурне те саламлатӑп. Эпӗ тӗслӗхрен хам пӗчӗккӗ чух каҫранах хатӗрлеттӗмччӗ. Вара халь ман ачасем ирхине хатӗрленеҫҫӗ. Ывӑл хӑш чух шкула каясшӑн мар. Пӗчӗк йӑмӑка пӑхап тет. Вара эпӗ шкул кутамкки ҫине чиксе каймастӑн-и тетӗп. Вара кулать, пурне те хаваслӑ кун сунатӑп тенӗ. Вот кун пек шӳтсемпе хаваслӑ кунӗ те чӑнах та лайӑх иртсе каять. Мӗнле лайӑх вӗт-ха шутласассӑн-ха вӗт ҫавӑн пек пӗр тӑвансем пӗрне-пӗри юратса тӑни, пӗрле чиксе каймастӑн-и, тетте хурса парса яраҫҫӗ тата ытти те питӗ интереслӗ пек туйӑнать мана. Эп хам кӗҫӗнни пулнӑ та ман никам та тетте хурса парса яман. Никам та кутамкана чиксе илсе кайман. Вот туда, ну, аслисем теме йӑтма вара пӗлмест. Елена Семенова ҫырать. Ырӑ кун Ильдияр тата Таня. Паян интереслӗ тема. Эпӗ хам вӗреннӗ чухне мана анне каҫхине кутамкана хатӗрленӗ. Манӑн хӗр пӗрчи те тӑваттӑмӗш класра вӗренет. Пулсан та виҫҫӗмӗш смена каҫхи улттӑ ҫурӑччен вӗренет пулмалла. Шкултан килсен каҫхи вӑнӑ сехетре уроксене туса ларать те кайран кӗнекесене тетрадьсене чиксе хурать каҫхине. Хам вӗреннине аса илес пулсан, вӑл асамлӑ самант тесе калама та пулать. Шкулти 11 ҫул хӑвӑрт та сисӗнмесӗр иртсе кайрӗҫ. Ҫак ҫулсенче лайӑххи те, кӑштах япӑххи те пулнӑ. Астӑватӑп, эрни-эрнипе килте вӑрҫӑ эмир вуласа лартӑм. Функцисен графикӗсем ҫинче ҫӗрлечченех тарларӑм. Паллах, учительсен ырӑлӑхӗ килсе хак парассине тӳрлетме май пурри асра юлчӗ. 11 ҫул вӗрентнӗ учительсем хӑйсем те асра юлчӗҫ, шкултан вӗренсе тухнӑ хыҫҫӑн яланах каялла килсе шкул ҫулӗсене аса илес килет. Ӑнӑҫлӑ кун, ӑнӑҫлӑ кун пултӑр пурне те тесе ҫырса пӗлтернӗ Елена Семенова пирӗн пата. Вот мӗнлерех интереслӗ. Вот туссем, шкул кутамкки кашнинех ӗнтӗ. Мӗнле шухӑшсем пуҫра тупӑнаҫҫӗ. Тӳрех ун пирки калаҫас килет, темӗнле самантсем пуҫа килеҫҫӗ. Ыттисемпе те пайламалла пулӗ. Ҫапла, вӑл кутамккине суйласси-ха тата мӗнле пысӑк пӗлтерӗшлӗ ӗҫчӗ. Эх, унта август уйӑхӗ ҫитет те тӳрех шухӑшлама пуҫланӑ. Вот Канаша каятпӑр, пасара, чи хитре кутамка туянатпӑр тесе. Эс унта ҫӳрен, пӑхан-аха, питӗ хитре кутамка. Вау, куна илмелле, анне илсе пар. Анне, ак сана пин тенкӗпе ме. Темле, темлескер. Юрӗ ӗнтӗ ӑна шала ҫыртса, куҫҫуле чарса йышӑнатӑн, кайран ҫавӑнпах ҫӳретӗн те пӗр-пӗр ултӑ ҫул. Ну, улттах мар ӗнтӗ. Кутамккине суйланӑ чухне ӗнтӗ та пасарта ҫӳретӗн те пӗрне туянсассӑн утса ҫӳренӗ май тата теприне пӑхатӑн та тата хитререх курӑнса каять, тата хитререх пек туйӑнать, ӑна туянас килет пек, вара шеллен, эй, мӗн тума васкаса илтӗм-ши тетӗн. Эх, вара ӗнтӗ малтан илнӗ пек ҫӳремелле. Ну, тепрен илес пулсассӑн кутамккасем мана мӗнпе мӗн мӗн енчен килӗшетчӗ, кутамкка такимах йӑлара юлчӗ ӗнтӗ вӑл паянхи кун та хаваспах ҫакса ҫӳретӗп, мӗншӗн тесен питӗ меллӗ япала. Анчах та эпир шкулта чухне пирӗн ҫав вар эпир тӑххӑрмӗш 2010-мӗш ҫулсенче ахӑр вӑл пулать, кутамккасем вырӑнне ҫавӑн пек урлӑлла сумккасем килчӗҫ. Пурте ҫавсемпе ҫӳреме пуҫларӗҫ. Пӗчӗкке кӑначчӗ ӗнтӗ сумкки унта. Унта вот унта пӗр кӗнекерен ытла ним те кӗмест. Апла пулсан та эпир ӗнтӗ ӑна туянаттӑмӑрччӗ, ҫавӑнпа ҫӳреттӗмӗрччӗ, тӑнккаттӑмӑрччӗ кӗнекесене хутран-ситрен ниҫте вырнаҫтарнӑ темле майпа. Кӗнекесӗр пуҫне тата Элтияр, ну кӗнеке айта вулама пулать тейӗпӗр. Унта вӗт-ха тата шкулта ҫырса та пымалла, тетрадӗпе ручкине те манса хӑвармалла мар. Хӑшӗ-пӗрисем вара кӗнекесӗр ҫӳретчӗ, тетрадьпе ручка пур та ҫитет. Ну, аслӑрах классенче ҫавӑн пек ӗнтӗ унта кӗнеке ытлашши йӑтса ҫӳреместӗн вӗт пӗрле. Май пулсассӑн шкул библиотекине кайса илетӗн-ха вӗт-ха унта та пур. Йӑтас килмест никамӑн та. Тепри-тепри шкултах хӑваратчӗ пуль кӗнекисене. Ун пек те хӑтланса курнӑ йӑтса ҫӳрес мар тесе. Темӗнле те тунӑ ӗнтӗ, кам мӗнле пултарать-ха вӗт-ха ачасемпе тӳссе пынӑ май кахалланса пыраҫ ӑна пуҫламӑш классенче йӑтан пӗтӗм кӗнекине хушма кӗнекисене чиксе шкула. Хӑв пыран кутам ку хӑвӑн пыскӑш тата ҫурӑм хыҫӗнче. Ҫулланса пынӑҫемӗн унта пӗр кӗнеке чикетни чикместни ун пирки те питӗ нумай пуҫ вататӑн-ха ирхине. Ой, Элтияр, кӗҫӗн ачасене вот малтанах ӗнтӗ хамӑр та пӗчӗккӗ пулнӑ-ха. Анчах та аслӑ класра кӗҫӗннисене пӑхатӑн та сумкисене тултарнӑ, кутамккисем, кӗнеке, унта туп-тулли йӑтса пыраҫҫӗ кун пек кутамккапа. Эх, теп, эпир те пӗчӗкчен ҫапла ҫӳренӗ тетӗп. Аха пуль ҫав. Ну, вӑл ун чухне мӑнаҫлӑ пек туйӑнатчӗ темӗнле пысӑкрах кутамккапа ҫӳрен те темӗнле ку вӗренесшӗн тесе калаҫҫӗ пек туйӑнатчӗ. Кайран унта пӑхатӑн та кукленсе ларнӑ ӗнтӗ кутамккине хыҫалла туртсан илтӗр тесе. Пӗртик текен кайсӳкен унта тӳрех кутамкки туртсан тӑрать. Пысӑк кутамкки те ӑслине кӑтартнӑ тесе шутланӑ ӗнтӗ вӗсем ачасем пӗлместӗп хам ҫапла шутламан та. Анчах та Кам мӗнле шутлать ӗнтӗ унта? Камӑн кутамкки пысӑк, камӑн кутамкки пӗчӗк. Пӗлетӗн-и, кутамккасем пӗчӗк пулсан та унта питӗ нумай япала вырнаҫать. Аха пуль, аха пуль, ман хам та кутамкка халь пӗчӗк, унта чӑнах мӗн хумалла вӗҫ кӗрет. Хӑш-пӗр чухне сана куртка та кӗрет. Мӗн кирлӗ пӗтӗмпех вырнаҫтарма пулать. Кунта тепӗр ҫыру вӗҫсе ҫитнӗ пирӗн пата Катя Дарскайран. Ырӑ кун, Ильдиарпа Таня. Куракансене пурне те салам. Эпӗ яланах хамӑн учебниксене каҫхине хатӗрлеттӗм, мӗншӗн тесен шкул инҫе пулнӑ. Шкул сумки шкул ачин чи лайӑх тусӗ, кӗнекесене, тетрадьсене, хӑш чухне харпӑр хӑй япалисене, тӗкӗр, тура, блокнот е тетрадь-черновик шкулта хӑтлӑ та савӑнӑҫлӑ пурнӑҫ туса панӑ. Паян пӗтӗмпех смартфон улӑштарчӗ, ҫапах та ҫав тери лайӑх рюкзак, сумкӑсем пур. Ун пеккине урӑх тупаймӑн. Манӑн аслӑ хӗр 5 ҫул ӗнтӗ хӑйӗн рюкзакӗнчен уйрӑлмасть, мӗншӗн тесен ӑна вӑл питӗ килӗшет. Ман ҫӗклем фотоӳкерчӗк ҫинче тет. Ай-ю, пепке кутамккинчех ларать-ха. Ай, мӗнле чиксе хунӑ. Хитрескер. Тӳрех юмах аса килчӗ, чӑвашсем пур вӗт халӗ упа патне хӗр килет, аха вӗт-ха, вот кайран та упи утса пырать, хыҫалта ӗнтӗ леш пушӑтран явнӑ карҫинкка, ҫав карҫинккара хӗрачи ларса пырать, ак пек тутӑрчӗ. Ну, пӗтӗмпе ӗнтӗ интереслӗ самантсем вӗсем нумай, ҫакӑн пек хаваслӑ, кулӑшла саманчӗсем нумайтарах пулччӑр. Вот пирӗн кашни пӗчӗк япалапа та савӑнма пӗлесчӗ, кашни самантпа усӑ курма пӗлесчӗ. Халӗ вара вӑхӑчӗсем пирӗн иртер шӑваҫҫӗ, ҫавӑнпа та иккӗмӗш пая та куҫма вӑхӑт ҫитрӗ. Алексей Московский кирлӗ марччӗ пире тет. Вот кирлӗ марччӗ, мӗн кирлӗ мар пулнӑ-ши илсе пӑхар. Кирлӗ марччӗ пире, кирлӗ марччӗ, кирлӗ марччӗ пире паллашма. Кирлӗ марччӗ пире савнӑ тусӑм, курайман ҫынсене вӑрҫтарма. Кирлӗ марччӗ пире савнӑ тусӑм, курайман ҫынсене вӑрҫтарма. Ӳсес ҫук пахчара шурӑ роза, ӳсес ҫук сарӑлса ҫитиччен. Манас ҫук эп сана, савнӑ тусӑм, хамӑн ӗмӗр вӗҫне ҫитиччен. Манас ҫук эп сана, савнӑ тусӑм, хамӑн ӗмӗр вӗҫне ҫитиччен. Матурсем, матурсем! Эс пӗлетни савни, эс пӗлетни, тӗнчери юрату пуррине. Эс пӗлетни савни, эс пӗлетни, юратушӑн ҫынсем ҫуннине. Эс пӗлетни савни, эс пӗлетни, юратушӑн ҫынсем ҫуннине. Ан ӳстӗр пахчара армутие, хупласа чечексен илемне. Курайманлӑх вӑл туслӑх тӑшманӗ, ҫунтарать ҫамрӑксен чӗрине. Курайманлӑх вӑл туслӑх тӑшманӗ, ҫунтарать ҫамрӑксен чӗрине. Маттурсем! Маттурсем! Кирлӗ марччӗ пире, кирлӗ марччӗ, кирлӗ марччӗ пире паллашма, кирлӗ марччӗ пире савнӑ. Тусӑм, курайман ҫынсене вӑрҫтарма. Кирлӗ марччӗ пире савнӑ тусӑм, курайман ҫынсене вӑрҫтарма. Ир пулсан кӑларӑм малаллах тӑсӑлать. Эпир сирӗнпе кӑларӑмӑн иккӗмӗш пайне ҫитрӗмӗр. Татьяна Матросова. Тата Эльдяр Александров. Эпир вара сире халех иккӗмӗш пай пуҫланнӑранпах ӗнтӗ кунран-кун рубрикӑпа паллаштарас тетпӗр. Мӗншӗн тесессӗн итлемелли, пӗлмелли, кӑсӑкли питӗ нумай. Раҫҫейри рекрутерсен кунӗ. Кӑнтӑр Осети Республикин кунӗ. 1920 ҫулта Чӑваш автономи тӑрӑхне кӗртмесӗр хӑварнӑ Тутар кантонӗнчи ҫӗрсене пӗрлештерсе Патӑрьел уесне йӗркелесе ҫитернӗ. 1961 ҫулта Шупашкарта кабель тӑвакан завод хута кайнӑ. 1985 ҫулта Шупашкарти ҫурт ҫине Стихван Шавли поэта халалласа асӑну хӑми ҫакнӑ. 2005 ҫулта Шупашкарти Таса Татьяна ячӗпе хисепленекен чиркӳ тӑррине Каменск-Уральски хулинче шӑратса кӑларнӑ чансене хӑпартма тытӑннӑ. 2006 ҫулта Анатолий Рыбкин ӳнерҫӗн Тунисра вырнаҫнӑ вырӑс культурипе наука центрӗнче «Манӑн ҫӗршыв Раҫҫей» ятпа харкам курав уҫӑлнӑ. Елчӗк тӑрӑхӗнчи Энтепе ялӗнче Совет Союзӗн паттӑрӗ Семен Андреев ҫуралнӑ. Етӗрне тӑрӑхӗнчи Тури Мучар ялӗнче истори ӑслӑхӗсен тухтӑрӗ, Чӑваш Ен вӗрентӗвӗн тава тивӗҫлӗ ӗҫченӗ, Раҫҫей Федерацийӗн профессиллӗ аслӑ вӗрентӗвӗн хисеплӗ ӗҫченӗ Василий Тимофеев кун ҫути курнӑ. Етӗрне тӑрӑхӗнчи Палтайра медицина ӑслӑхӗсен кандидачӗ Геннадий Рыбаков летчик ҫыравҫӑ кун ҫути курнӑ. Ҫӗрпӳре медицина хӗсмечӗн генерал-майорӗ Михаил Боцманов ҫут тӗнчене килнӗ. Кунран-кун рубрика пире кашни кунах Чӑваш Республикин историйӗпе паллаштарса тӑрать. Хамӑр тӑрӑхра пулса иртнӗ пулӑмсемпе, хамӑр тӑрӑхри сумлӑ ҫынсемпе тата ыттипе те. Анчах та ҫак информаци паянхи куна лайӑх ҫиттӗр тесессӗн питӗ-питӗ нумай ҫыннӑн тӑрӑшса ӗҫлемелле. Вӗсенчен пӗри Чӑваш патшалӑх истори архивӗ те. Сӑмах май вӑл кӑҫал пирӗн 100 ҫул тултарчӗ, ҫавӑнпа та пирӗн пата хӑнана ҫак архивӑн ертӳҫи, истори ӑслӑлӑхӗсен кандидачӗ, Чӑваш Республикин тава тивӗҫлӗ культура ӗҫченӗ Галина Васильевна Ертмакова килсе ҫитрӗ. Ырӑ кун пултӑр. Ырӑ кун. Ырӑ кун пултӑр. Галина Васильевна, вот эсир ертсе пыракан архив мӗнлерех кӑтартусемпе палӑрса тӑрать-ха? Каласа кӑтартӑр халӗ. Чӑнах та пирӗн архив 100 ҫул тултармасть, пирӗн архив 80 ҫул ытларах тултарнӑ темелле. Халь эпир архив системине туса янине 100 ҫул ҫитнине ҫавна уявлатпӑр. Пирӗн архива илсен ӗнтӗ чӑнах та тӗп патшалӑх архивӗ пулнӑ. Архив системи 1920 ҫулта Чӑваш автономи облаҫӗ туса янӑ хыҫҫӑн, тунӑ хыҫҫӑн учрежденисем, организацисем ӗнтӗ патшалӑх учрежденийӗсем тума май пулнӑ, хушу пулнӑ. Ҫав шутра ӗнтӗ архива та тумалла пулнӑ. Архив та тумалла пулнӑ республика, ну, облаҫра, пирӗн автономи облаҫӗнче. Ку ӗҫ ҫав 20 ҫул, 20-мӗш ҫулта пуҫланнӑ пулсан та 1922-мӗш ҫулта вара пирӗн архив бюровӗ туса хунӑ. Унта ӗнтӗ документсене пурне те пуҫтармалла пулнӑ. Ҫавӑнпа ӗнтӗ пирӗн тӗп архив пулса кайнӑ. Мӗнпур документсене учрежденисем. Пирӗн ҫак архива панӑ пулнӑ. Архива тесен те паянхи кунпа илсен пирӗн хамӑрӑн ҫуртсем пур, икӗ ҫурт, зданисем те пӗр ӗнтӗ. Вот 1963 ҫула ҫитиччен ҫак документсем монастырьсенче, чиркӳсенче, хупӑннӑ чиркӳсенче вырнаҫнӑ пулнӑ. Анчах та вот 1900 вӑрҫӑ аслӑ Тӑван ҫӗршывӑн аслӑ вӑрҫи пуҫланнӑ ҫул, 1941 ҫулта вара пирӗн ҫанта улшӑнусем пулнӑ ӗнтӗ. Ытти ҫӗртен куҫса килнӗ фабрикӑсем валли, заводсем валли мӗнле каламалла ӗнтӗ, вырӑн кирлӗ пулнӑ та, ҫавӑнпа татах архив докуменчӗсем куҫарса ҫӳренӗ. Вара 1963 ҫулта каларӑм ӗнтӗ, хамрӑн хамра валли архив валли ятарласа ҫурт тунӑ. Унта миллионта 200 управ единици теппӗр ӗнтӗ, дело теппӗр. Ҫавӑн чухлӗ документ упрама пултарнӑ эпир. Анчах та пурнӑҫ малалла аталанса пырать. Ҫак пирӗн вырӑнсем пӗтсе ҫитнӗ ӗнтӗ, стеллаж вырӑнӗсем. Пинте варанти 2000 эпир ӗнтӗ ҫав пӗр 20 ҫула яхӑн учрежденисенчен документсене илеймен, мӗншӗн тесен вырӑн пулман. 2017 ҫулта ҫӗнӗ здание хута ятӑмӑр эпир. Хальхи требованисене шута илсе унта ӗнтӗ эпир лаборатори те тунӑ, реставраци тума, мӗншӗн тесен документсене вӗт-ха упраса хӑвармалла пирӗн. Пӗрремӗш документ 1639 ҫултан пуҫласа ҫавӑнтан вара эпир документсем упраппӑр. Вот миҫе ӗмӗр пире эпир пӗр ӗмӗр пурӑннӑ темелле ӗнтӗ архив системи хӑй. Ну, докуменчӗсем пирӗн 4-5 ӗмӗрхи каяллисем те пур. Ҫаксем документсем ӗнтӗ вӗсем полка ҫинче кӑна, хамӑр стеллажсем ҫинче кӑна упранмаҫҫӗ. Вӗсем ӗҫлеҫҫӗ, документсем. Вӗсем тата чирлеҫҫӗ, вӗсен хӑйсен чирӗсем пур. Мӗнле каламалла, хӑйӗн сиенлӗ хурт-кӑпшанкисем те пур. Ҫавна шута илсен те ҫавӑн пек лаборатори тунӑ эпир. Тата малалла аталанса пынӑ май пирӗн ҫак документсене унччен ӗнтӗ алӑпа ҫырса илнӗ пулсан, ҫынсем пирӗн патра килсе ҫӳренӗ пулсан, халь ӗнтӗ урӑхла условисем пур пирӗн. Ӗҫлеме те хамӑрӑн ӗҫченсем валли условисем лайӑх, документсене упрама питӗ лайӑх условисем тунӑ эпир. Вот архив пирки каланӑ чухне куҫ умне тӳрех пӗлетӗр-и библиотекӑсенчи пек картотека евӗр япала тухса тӑрать. Эсир калатӑр 1600-мӗш ҫулсенчи документ тесе. Вӑл вот 100 ҫул архив системи пирӗн республикӑра. А малтанхи миҫе тӑватӑ ӗмӗрне мӗнле упраннӑ вара вӑл? Мӗнле ҫӗрсе кайман, мӗнле пӑсӑлман? Ҫакӑн пек архивсем пулнӑ. Ҫакӑн пек архивсем. Вот кӗнекесе илсен ӗнтӗ чӑнах та кӗнеке вӑл темиҫе экземпляр, пиншер экземпляр кӑлараҫ, нумай экземпляр кӑлараҫ. А документа пӗр документа йышӑнаҫ пулсан пурӗ те вӑл пӗр экземпляр пулма пултарать. А вот ҫавсене пиртен малтан ӗҫленӗ архивистсем тӗлӗнсе каймалла тӗплӗ ҫынсем ӗҫленӗ. Ӑнланакан, пурнӑҫа ӑнланакан ҫынсем ӗҫленӗ тесе шутлап эп. Мӗншӗн тесен ытти регионсемпе танлаштарсан та пирӗн ну, калӑпӑр, Мари Республикине илсен, пиртен вӗсен виҫӗ хут сахалтарах фончӗсем. А пирӗн условисем пулман ӗнтӗ, чӑнах та ялсем тӑрӑх лашасемпе турттарса ҫӳренӗ. Акӑ пӗр тӗслӗх каласа парасшӑн. Иван Данилович Кузнецов профессор, вӑл историк, доктор ӗнтӗ, истори докторӗ. Докуменчӗсене репресси хыҫҫӑн докуменчӗсене вӑл тӑван ялӗнче Вырӑскасси, Елчӗк районӗнчи Вырӑскасси ялӗнче пытарса усранӑ пулнӑ. Пирӗн ӗнтӗ директор Павел, Павел Федорович Ермолаев ҫакӑн ҫинчен пӗлсен лаша кӳлсе вот Шупашкартан кайса илсе килнӗ, илме кайнӑ. Ҫав ҫул ҫинче вӑл чирлесе кайнӑ. Ӑна унта хӑйне те сиплемелле пулнӑ. Анчах та ну, вӑл ҫав тӑрӑшнипе ӗнтӗ, Павел Федорович тӑрӑшнипе ҫак документсем паян пирӗн патӑрта пур. 70 000 ытла документ, 70 000 документ ытла Иван Данилович Кузнецовӑн фондӗнче, унӑн хӑйӗн фончӗ пур. Вот ҫынсенчен те илетпӗр эпир учрежденисенчен, организацисенчен ӗмӗр-ӗмӗр упрамалли документсем илетпӗр. Ҫав шутрах тата пирӗн ҫак архив фондӗнче сӑнӳкерчӗксен фончӗ пур. Тата питӗ пуян картографический материалы тетпӗр карттӑсем. Мӗн пур ялсен, хуласен, хуласем ӗнтӗ пирӗн. Пирӗн ӗнтӗ территорине кӗнӗ, кӗнӗ мӗнле каламалла ҫак карттӑсем, ял, ялсен карттисем пурте пирӗн патӑрта упранаҫҫӗ. Ҫакӑ чӑнах та эпӗ хам та нумай ҫул, 25 ҫула яхӑн ҫак архивра, архива ертсе пынӑ май мӗнле каламалла ӗнтӗ, пӗрмаях темелле яланах шутлаттӑмччӗ, мӗнле ҫакна упраса хӑвармалла-ши тесе. Ытти регионсене кайсан та вӗсем патӗнче ыйтса пӗлсе курса килеттӗмччӗ. Вара халь ӗнтӗ вот пӗлтӗр ӗнтӗ эпир ҫак ӗҫе турӑмӑр. Мӗншӗн тесен вӑл пирӗн мӗнле каламалла, пуянлӑх, питӗ вӑйлӑ пуянлӑх. Ҫынсем ыйтаҫҫӗ, кӑсӑкланаҫҫӗ ҫак документсемпе. Тата вӗт-ха истори тӗлӗшӗнчен кӑна пӗлнипе кӑна мар, вӗсем хӑйсен пурнӑҫӗнче усӑ кураҫҫӗ. Вот границӑсем халь ӗнтӗ тӗрлӗрен пулӑмсем, пулӑмсемпе ҫыхӑннӑ япаласем, границӑсем ӗнтӗ, например, ну ӗнтӗ мӗнле каламалла? Улшӑнни, ҫӗнӗлӗхсем. Ҫӗнӗлӗхсем, ага, вот территорисем улшӑнса пыраҫҫӗ, границӑсем улшӑнса пыраҫҫӗ. Ҫавӑнпа вӗсем питӗ кирлӗ япаласем. Халь эпир ҫак карттӑсене ӗнтӗ ҫӗнӗ хранилище туса йӑлтах хальхи требованисемпе требованисемпе ӗнтӗ ҫӗнӗ хранилище туса ҫаксене ӗнтӗ ӗмӗр-ӗмӗр упраса хӑварма услови туса патӑмӑр. Мана ҫав лашапа кайса илни питӗ тӗлӗнтерчӗ. Сывлӑхне пӑхмасӑрах ӗнтӗ шутласан ҫак ӗҫпе ҫунни пулать ӗнтӗ вӑл. Яваплӑх. Ага, тепри пулсан эй, мӗн тума кирлӗ-ха теме пултарать-ҫке ку вара. Ҫапла ӗнтӗ вот архив ӗнтӗ вӑл ҫавӑн пек курӑнман ӗҫ пек туйӑнать ӗнтӗ. Пӗрремӗш, ну, архив, архив ӗнтӗ. Унта ватӑ ҫынсем лараҫҫӗ пек туйӑнатчӗ, хама та ҫавӑн пек туйӑнатчӗ-ха. Халь хам та ватӑлса карӑм. Вот унтан ӗнтӗ шутланӑ та ӗнтӗ документсене вӗт-ха вӑл кашни кунах пурнӑҫ улшӑнса пырать, требованисем улшӑнса пыраҫ. Паянхи кун пирӗн патӑрта ҫамрӑксем хӗрлӗ дипломпа пӗтернӗ ҫамрӑксем питӗ нумай. Вӗсенчен тата кӑҫал кӑна пирӗн пӗр хӗрача темелле ӗнтӗ ҫамрӑк сотрудница ӗнтӗ пирӗн кандидат вот истори кандидат истори наукин кандидачӗ пулса тӑчӗ. Тата тепри вӗренет-ха. Хам та ҫак мӗнле каламалла архивӑн статусне парас тесе ӗнтӗ ҫамрӑксем питӗ тӑрӑшса малалла вӗрентес килет. Ҫавсем вӗрентес тесе хам та 46 ҫулта карӑм аспирантурӑна вӗренме. Ҫакӑ чӑнах та питӗ нумай пулӑшрӗ, мӗншӗн тесен хамӑр пӑртак нумайрах пӗлсен ытти регионсен патне те тухма пулать, вӗсемпе мӗн ҫинчен калаҫмаллине пӗлетпӗр. Паянхи кун ҫавӑн пек регионсемпе ҫыхӑнса ӗҫлетпӗр эпир. Галина Васильевна, вот эсир каларӑр-ха ӗнтӗ, сирӗн питӗ авалхи документсем пур тесе. А сире хӑвӑра илес пулсан, эсир ҫак истори архивне ӗҫлеме килсессӗн мӗнле документа курсан эсир тӗлӗнсе хытса кайнӑччӗ? Вот мӗн сире тыткӑнларӗ ҫак архивра яланлӑхах юлать тесе каларӑр хӑвӑра? Мал яланлӑхах юлап тесех шутламан, вӑхӑтлӑха килеп тесе. Вара яланлӑхах юлтӑм. Чӑнах та ҫавӑн пек. Эпӗ ҫак тӗп архива, ӗнтӗ истори архивне, патшалӑх истори архивне киличчен 13 ҫул Елчӗк районӗн архивӗнче ӗҫленӗ. Ҫавӑнпа мана кунта ӗнтӗ Шупашкара килсен, хамӑр тӗп архивра ӗҫле пуҫласан килӗшмесӗр нумай тӑтӑм. Чӑнах та унта ертсе пыма ыйтсан, хушсан килӗшмесӗр тӑтӑм, мӗншӗн тесен хӑранӑ район уровенӗпе республика уровенӗ пӗр мар тесе пуль ӗнтӗ. Ну, Ӗҫлесе кайсан унта ӗҫ нихҫан та пӗтмест. Килнӗренпе строить тӑватпӑр, унта тӑватпӑр, кунта тирпей-илем кӳртес тетпӗр, условисем туса парас мӗнле те пулсан. Хам йӑтса курнӑ та-ха ҫав документсене хам ҫинче йӑтса ҫӳренӗ тенӗ пек хамӑр вӑйпа ӗнтӗ алӑра йӑтса ҫӳреме. Унта ведь пӗр-пӗр кӗнеки 50-60 сантиметр хулӑнӑш. Ҫавсене ӗнтӗ мӗн вулав вулав залне ӗнтӗ. Ага. Мӗн кӗнеки вара вӑл? Вӑл метрические книги теҫҫӗ, метрика кӗнекисем. Вот унтан пурнӑҫ, вот ҫак метрика кӗнекисене усӑ курса пурнӑҫ йывӑҫӗ теҫҫӗ ӗнтӗ древо тӑваҫҫӗ. Ҫакӑ пирӗн халь юлашки вӑхӑтра питӗ халӑх халӑх ага, интересленет унпа, пӗлес килет тесен хӑйсен тӑванӗсе, йӑхӗ-тӗпӗсе. Питӗ нумай пирӗн вулав залӗ халь икӗ вулав залӗ, унта та ҫын питӗ нумай ҫӳрет. Эсир паҫӑрах каларӑр ӗнтӗ, картотека тетӗр. Ун пек картотекӑсем пирӗн те пур, конечно. Но пирӗн эпир научно-справочный аппарат тетпӗр. Ҫак наукӑпа справка аппаратне тумасан, путеводительсем, справочниксем тумасан, чӑнах та 1600-мӗш, унта 17-мӗш ӗмӗрти документсене тупса пӗтерейместӗн. Кӗнекене пӗр полкран хурсан тепӗр полкана пурпӗрех шыраса тупма пулать пек туйӑнать. Ну, кунта ӗнтӗ хӑйӗн вырӑнне хумасан документсене тупаймастӑн. Ҫавӑнпа пирӗн пӗр-пӗр документа алла панӑ чухне пилӗк-ултӑ журнала ҫыратпӑр эпир, регистраци тӑватпӑр. Унтан ҫав вара ӗнтӗ пирӗн опись текенни пур ӗнтӗ, список ӗнтӗ ҫак документсен списокӗ. Каждый пирӗн патра илнӗ документсен пуххи, единица тетпӗр, вӗсен хӑйсен номерӗсем пур. Каждый номерӗсем пур, листисем пур. Питӗ вот учет ӗнтӗ мӗнле каламалла пысӑк шайра тӑрать архивра. Мӗн чухлӗ сирӗн паянхи куна ҫав истори тӗлӗшӗнчен пӗлтерӗшлӗ единица упранса тӑрать? Вот пирӗн ӗнтӗ ҫак ҫак ӗмӗр хушшинче миллионта 300 000 управ единици илнӗ эпир хамӑр истори архивне кӑна. Республикипе танлаштарса республикӑпа илсен вара пирӗн 3 миллионран ытла. Ҫав документсем. Пирӗн ведь-ха структурӑра эпир кӑна мар, пирӗн икӗ патшалӑх архивӗ пур тата 25 муниципалитетсенче ӗнтӗ хӑйсен архивӗсем пур. Ҫавӑнпа пӗрлех каждый хӑйӗн учрежденийӗсенче, учрежденисенче вот ведомственный архив тетпӗр эпир, каждый учреждени хӑйӗн архивӗ пур. Вӗсем ӗнтӗ мӗнле каламалла, эпир вӗсене консультаци паратпӑр, эпир вӗсене тӗрӗслесе тӑратпӑр, пӗрле ӗҫлетпӗр, пӗрле ӗҫлесе пыратпӑр, мӗншӗн тесен вырӑнта малтанхи этапра ӗнтӗ мӗнле ӗҫленинчен пирӗн документсен пахалӑхӗ, пирӗн республика интересӗ, истори сыхланса юласси ҫавсенчен килет. Ҫулсерен мӗн чухлӗ ҫӗнӗ документ килсе пырать сирӗн патӑра? Пирӗн, каларӑм, пӗр вӑхӑтра пирӗн май пулманччӗ илме, пӗр 20 ҫула яхӑн та эпир документсем илме. Вырӑн пулманнипе. Аха, вырӑн пулманнипе. Ҫак ҫӗнӗ ҫурта хута ярсан эпир районсенчен 100 000 яхӑн документ илтӗмӗр. Унтан республикӑри организацисенчен 60 000 ытла илтӗмӗр уже. Ҫав пӗр 200 000 ҫак икӗ-виҫӗ ҫул, ну, тӑватӑ ҫул хушшинче эпир 200 000 яхӑн документ илтӗмӗр. Сирӗн патӑрта оригиналӗсем упранаҫҫӗ? Пирӗн патӑрта оригиналсем, пирӗн подлинный документсем упранаҫҫӗ. Вара эсир вӗсене вот хут ҫинче упранине ӑнлантӑмӑр-ха ӗнтӗ ҫав ӗлӗкхи документсем 1600 ҫулхисем те ӗнтӗ вӗсем хут ҫинчех. Паянхи самана пире урӑхла майсемпе ӗҫлеме май парать. Эсир цифрӑлассипе ӗҫлетӗр-и вӗсемпе? Ҫак ӗҫе эпир 2002-мӗш ҫулсенчех пуҫланӑ. Мӗншӗн тесен цифровать тума эпӗ каларӑм-ха, яланах шутлап, мӗнле ҫаксене упраса хӑвармалла-ши тесе. Ҫак цифровизаци, ун чухне цифровизаци сӑмахӗ ҫук-ха. Электронный, электронный вид тетпӗр ӗнтӗ. Мӗнле каламалла, куҫармалли ҫинчен калаҫа пуҫласан, программӑсем ҫинчен, база программисем ҫинчен калаҫа пуҫласан, вот 2002-мӗш ҫулта семинар ирттернӗччӗ Мускавра. Ҫавӑнта кайса ӑслӑ ҫынсене итлесе килсе вара эпир те ӗнтӗ ҫак енӗпе ӗҫле пуҫларӑмӑр. Вара эпир 2002 ҫулта пуҫланӑ ӗнтӗ ҫак базӑсем тума, электронный базӑсем тӑватпӑр тунӑ ӗнтӗ вот каларӑм-ха научно-справочный аппарат теп вӗсене тунӑ. Тата ха пирӗн документсем хушшинче пурте пӗр пек мӗнле каламалла вӑй илмеҫҫӗ, мӗншӗн тесен унта ведь особо ценный те пӗр чӑн-чӑн ӗнтӗ вӗсене пирӗн чӑн упраса хӑвармалла ҫавсен мӗн пур документсем хушшинчен ҫавсене суйласа илсе тата уникальный документсем теппӗр ӗнтӗ вот ҫавсен хушшине, например, пирӗн Василий Иванович Чапаев ҫуралнӑ метрики пирӗн патӑрта упранать. Вӑл тоже ҫак уникальный ӗнтӗ вӑл. Паллах, никам та ҫук документ. Вӑл ниҫта та ҫук ӗнтӗ. Башкир, пушкӑртсем те пиртен ыйтса илчӗҫ. Ну, ыттисем те кӑсӑкланакансем ӗнтӗ. Вот ҫавӑн пек документсем пирӗн 26 реестрта ӗнтӗ вӗсем. Вӗсене электронный вида, ӗнтӗ цифровой вида тахҫанах куҫарнӑ тата вот именно мӗнле калама особо ценный текен документсене ӗнтӗ эпир страховой фонд тӑватпӑр тата. Пирӗн патӑрта кӑна упранмасть. Вот кӑҫал пуҫласа эпир ҫак вот 100 ҫул иртнӗ хыҫҫӑн тенӗ пек питӗ пысӑк ӗҫ турӑмӑр. Ҫак страховой кописене эпир питӗ кирлӗ документсен страховой кописене Свердловски облаҫра Ялуторовск хули пур, ҫавӑнта центр именно ҫак страховой документсе, фондсе упракан центр. Ҫавӑнта эпир революцичченхи документсене ҫавӑнта вот страховой копи туса патӑмӑр. Пӗтӗмӗшне. Пӗтӗмӗшне, пӗтӗмӗшнех мар ӗнтӗ, вот ҫав особо ценный вӗсенчен шутласа илнӗ. Пӗр машина ҫапла машинапа тиесе ҫапла ӗнтӗ страховой копи вӗсене эпир лента ҫине куҫаратпӑр ӗнтӗ. Хӑй докуменчӗсене илсе кайса памастпӑр. Вот ҫавӑн пек ӗҫсем архивра ӗҫлесе те пӗтерме ҫук. Питӗ нумай ӗҫ, чӑнах та. Хӑй вӑхӑтӗнче пӗр сериал курнӑччӗ. Унта вара ҫав сериалта ӗнтӗ, ну, унта архив рольне выляса тӑрать пӗр арҫын ача пулса тухать ӗнтӗ. Вӑл пӗтӗм историне пӗлсе тӑрать. Вара тӑшмансем ӗнтӗ шӑпах ҫав арҫын ачана пӗтересшӗн. Имӗш, енчен те ӑна пӗтерсен, ҫыннӑн истори юлмасть, апла пулсан ҫынни те ҫук тесе палӑртаҫҫӗ ӗнтӗ. Эсир шӑпах та ҫавӑн пек управӑш пулса тӑратӑр та Чӑваш Республикин историне тӗпӗ-йӗрӗпе сыхласа Ан хӑратӑр-ха. Ун пек тесе каламасть эпир чӑнах та ӗнтӗ ҫак ҫавӑн чухлӗ ҫул ӗҫлесе мӗн те пулин пӗлмелле ӗнтӗ. Пӗлмелли питӗ нумай. Пирӗн вӗт-ха халӑха памалли документсӑр пуҫне тата секретный фонд тетпӗр ӗнтӗ. Пурнӑҫра кирлӗ, питӗ кирлӗ документсен фончӗ пур тата. Вӗсемпе те пӗлсе усӑ курмалла, пӗлсе ӗҫлемелле. Пӗлмелли питӗ нумай, чӑнах та. Эпӗ калап, вот строитель килет те, ӗҫле пуҫлать те, курать те ӗнтӗ штукатурка тума вӗрентеҫ те, вӗрентме пулать. Архив ӗҫне ӗнтӗ паян пырса кӗнипе кӑна мар, ҫакӑнта архивра мӗнле ӗҫсем пулаҫҫӗ, мӗнле ӗҫсем ӗҫлетпӗр, ҫавсен мӗнпур ӗҫне туса курмалла. Хуть ӗнтӗ унта ручкӑпа, кӑранташпа номерлемелле-и, подшивать тумалла ӗнтӗ ҫӗлетпӗр, документсене пуҫтаратпӑр. Халь чӑнах та пирӗн архив ӗнтӗ истори докуменчӗсем патне питӗ кӑсӑкланса пирӗн патра вулакансем, ну ӗнтӗ пользователь тетпӗр-ха ӗнтӗ, вӗсем пырса ҫӳреҫҫӗ. Тӗлӗнмелле вӗсем чунне парса ҫанта кашни документа тӗплӗн мӗнле каламалла чат хӑйӗн хӑйӗн докуменчӗсем хӑйӗн хӑйӗн япалисем пек ҫапла хисеплесе ӗҫлеҫҫӗ вӗсем. Ҫавӑ та савӑнтарать. Мӗнле хисеплемест тенӗ те-ха вӗт-ха. Ҫавӑн пек Чӑнах та мӗнле сумлӑ хут вӗт-ха вӑл. Документ шутланать. Хут ҫеҫ мар унта чӑнах истори вӗт Чӑн-чӑн истори. Вот ҫав ҫаксен йӑлтах шута илсе чӑнах та ҫак цифра майӗпе страховой фонд ӗнтӗ фонд пользования тетпӗр, фонд усӑ курмалли фонд та тӑватпӑр эпир. Ҫак подлинный пӗр экземплярлӑ документсем вӗсене упраса хӑвармалла. Вӗсем ҫурӑлаҫ, ватӑлаҫ. Ҫавӑнпа. Халь ӗнтӗ эпир план туса хатӗрленӗ дорожная карта тетпӗр ӗнтӗ ҫавӑн пек халь мода карӗ-ха ӗнтӗ дорожная карта тетпӗр. Ҫак япалана тунӑ эпир. Пирӗн тата питӗ лайӑх программа пур. Мӗн пур хамӑр тунӑ электронный йӗркепе тунӑ документсене, ҫав база данныхсене КАИС архив текен программа пур. Ӑна пире Санкт-Петербургри пӗр фирма туса панӑ. Вӗсемех модернизировать туса пыраҫҫӗ. Халь те вот пирӗн патра хӑна пек ӗнтӗ килеҫ-ха уява. Вара эпир пӗрремӗш кун пирӗн ӗнтӗ 21-мӗшӗнче ыран пулать ӗнтӗ. Пурне те чӗнетпӗр хамӑр уява. Пуҫласа, чӑнах та, вот, может, ӗнтӗ эпӗ нумай ҫул ҫак системӑра ӗҫленӗ май 37 ҫул ӗҫлеп. Ниҫта та курман-ха аллея архивистов тӑвас терӗмӗр, мӗншӗн тесен пирӗн ҫак ҫӗнӗ ҫурт умӗнче вырӑнсем пур. Ыран ӗнтӗ мӗн пур регионсене пуҫласа ӗнтӗ администраци, госсовет ӗнтӗ хамӑр министерство, ну, культура министерстви тата паллӑ ҫынсем, хамӑр республикӑри паллӑ ҫынсем, регионсем, килекенӗсем, килекен хӑнасем ҫакӑнта аллея уҫса йывӑҫсем лартатпӑр-ха ӗнтӗ эпир. Тӗлӗнмелле япаласем калатӑр, Галина Васильевна. Итлесе ларӑттӑмӑр та ларӑттӑмӑр, пирӗн вӑхӑчӗ хӑрушла хӑвӑрт шӑвать. Ҫавӑнпа эпир сире чунтан-чӗререн ҫак уявпа саламлатпӑр. Мӗн каласассӑн та хамӑр историне пӗлсе тӑни вӑл чи пӗлтерӗшли. Эсир вара ӑна упраса тӑраканни ҫеҫ мар, эсир ӑна ҫак ӗҫе йӗркелесе ертсе пыраканӗ. Тайма пуҫ пирӗн пата килме вӑхӑт тупнӑшӑн. Сире те ҫавӑн пекех эпир те вот эфира килсе ҫынсем патне ҫитерес тесе тӑрӑшатпӑр. Эсир хуть те хӑҫан та пире йышӑнатӑр. Манӑн та хамӑрӑн ветерансем патне архивра ӗҫлекенсем, мӗн пур архивра ӗҫлекен ҫынсем патне вӗсене чӗнес килет хамӑр уява. Ыран ӗнтӗ вот 14 сехетре филармони, филармони залӗнче питӗ лайӑх концерт, уяв туса параҫҫӗ пире. Ҫавӑнпа пурне те чӗнесшӗн, вӗсене ырлӑх-сывлӑх, хамӑр ветерансем, вӗсем ҫак пурлӑха упраса хӑварнӑ ҫынсем. Пурне те хамӑр патра уява чӗнесшӗн. Вот цифра майӗпе тесе каланӑ май вара пирӗн патра халь ытти регионсенчен пысӑк специалистсем федеральный архивсенчен килнине усӑ курса шута илсе ҫакӑнпа усӑ курса юлас тесе эпир 22-мӗшӗнче вара ҫавра сӗтел хушшинче ҫак проблемӑсене сӳтсе явасшӑн, мӗнле каламалла, вӗренесшӗн, вӗренсе юласшӑн вӗсенчен. Галина Васильевна, уява лайӑх ирттерсе ямалла пултӑр. Тепӗр хут саламлатпӑр эпир вара сирӗнпе туссем ир пулсан кӑларӑма вӗҫлеме вӑхӑт ҫине пӗлтеретпӗр. Шел пулин те, ҫавӑнпа та питӗ пысӑк савӑнӑҫ сунса сире ҫак кунсене лайӑх ирттерме хамӑр тымарсене пӗлес тесессӗн архивсене ҫӳреме сӗнетпӗр, мӗншӗн тесессӗн хамӑр камне пӗлсессӗн пиртен вӑйлӑраххи никам та пулас ҫук. Сирӗнпе вара паян Татьяна Матросова пулчӗ. Тата Эльдер Александров. Тавах сире те, апла пулсан тепре тӗл пулччен тетпӗр.